Daginn og velkomin í Silfrið. Við fáum hér á eftir Óttar Proppé heilbrigðisráðherra, stjórnmálamann sem hefur legið mikið á Óttari og verið legið mikið í honum. Hann hefur kannski ekki alveg átt 7 dagana sæla í pólitíkinni og hann kemur hérna í viðtal á eftir. Svo erum við með merkilega mann, Stefán Jónasson. Hann ritstjóri þess fræga gamla blaðs Lögbergs heimskringlu í Vesturheimi. Við ætlum að ræða við hann meðal annars kanadísk og bandarísk stjórnmál. Þetta maður sem frægur fyrir að vera mælskur og skemmtilegur. En við byrjum hérna á vettvangi dagsins með Páli Magnússyni, alþingismanni nú, Kristni Hrafnssyni, fréttamanni, fjölmiðlamanni, Margréti Tryggvadóttur, rithöfundi, fyrrverandi alþingismanni og Karli Pétri Jónssyni sem aðstoðarmaður velferðarráðherra, aðstoðarmaður Þorsteins Víglundssonar velferðarráðherra. Og við ætlum svona að kíkja á straumar í pólitíkinni. Það er ekkert óbúslega mikið að gerast í pólitíkinni beinlínis í vikunni. Það er svona, en það er margt sem kraumar undir. Það er náttúrulega milli flokkana. Það er þessi fjármálaáætlun sem þingið er að fara að samþykkja núna og þarf að samþykkja áður en Alþingi lýkur. Hún til 5 ára og menn segja að það sé kannski ekki alveg staðið við þau fyrirheit sem var gefið í stjórnarsáttmálum í þessu. Margrét, að byrja á þér kannski. Með þetta, það er svolítið erfitt að átta sig á þessu, því að maður sér ekki alveg heildarmyndina eins og í fjárlögum, en það er þetta kannski ekki ætlað til þess. Það er náttúrulega alltaf gott að gera áætlanir, en mér finnst vanta kannski fjárfestingar í fólki í þessu. Þú veist, við erum að setja í spítalann til dæmis, það er steinsteypa, en það leysir ekki hennar vanda fólksins á gólfinu sem að vinna í heilbrigðiskerfinu. Okkur vantar svo mikið þjónustu í geðheilbrigðiskerfinu og það er svona meira verið að færa kostnað á milli en að setja í raun það fjármagn sem þarf í það sem þarf. En svo, ég meina, við erum ríka auðlindum og við erum ekki að nýta það. Við erum ekki að setja auðlindagjald eða krefjast í að veiðigjalds eins og var gert áður. Þannig að þú veist, það eru sóknarfæri. Við getum fengið miklu meir inn í ríkiskassanum. En maður ekki segja að þessi fjármálaáætlun beri svolítið merkið þess að hún hafi verið saman af embættismönnum en ekki stjórnmálamann. Það sé eiginlega bara kontóristar sem hafa búið þetta til. Já, það er náttúrulega ekki alveg rétt. Nú var ég í þessari vinnu og ásamt fólki í öllum ráðuneytunum og þetta var geysilega mikið átak. Þetta tóku þetta miklu styttri tíma heldur en venjulega vegna þess að ríkisstjórnin tekur við á mjög skrýtinn tíma. Og engu að síður tókst Benedikt að skila þessu á réttum tíma og prýðilegri áætlun. Mér finnst umræðan fjármálaáætlun, hún markarast aldrei af því að þetta er tiltölulega nýtt fyrirbæri. Og við erum ennþá að umgangast fjármálaáætlunina eins og við umgangast fjárlög. En þetta eru þetta ekki fjárlög. Og eins og Margrét nefnir að þarna er ekki gert ráð fyrir auðlindagjaldi. Ég meina það er í gangi vinna við að skoða, það er búið að setja nefnd í það að skoða hvernig gjaldtöku í sjávarútvegi verður framvegis háttað. Nú, eftir að fjármálaáætlun kemur, inn í fjármálaáætlun kemur alltaf líka svona eins konar auðlindagjald á ferðaþjónustuna sem nemur 20 milljörðum. Þannig að það er vissulega breytingar í henni frá núverandi ástandi. En manni finnst eins og umræðan hefur þróast hana að margir sem tala hana þeir átta sig til dæmis ekki á því að þetta eru tölur á föstu verðlagi. Það er mjög svona algengt mistök sem fólk gerir. Það lítur, fattar það ekki að þetta eru bara tölur á verðlagi ársins 2017. En í þessari áætlun, það er verið að hækka framlög til heilbrigðismála 15% og ofan á þessi 10% sem var hækkað milli 16 og 17. Það verið að hækka framlög til 23% til heilbrigðismála, ofan á 10% sem kom í fyrra. En það er náttúrulega í steypuna, er það ekki? Nei, þetta er alls ekki. Mjög miklu leyti inn í reksturinn. En menn hafa samt talað að þetta sé að þarna sé ekki spýtt í heilbrigðis- og menntamálum og slíku eins og var til dæmis lofað. Hefur þú skoðun á þessu, Kristín? Ég meina, ég hef bara aldrei heyrt að jafn sterkar raddir til og með í heilbrigðismálunum þar sem menn hafa verið að úttala sig þessa áætlun og hvaða áhrif þetta hefur. Og í annan tíma hefði maður ekki heyrt forstjóra Landspítalans, yfirmenn þar sem mættu meðal þess að fund velferðarnefndar og tættu í sig talnagrunninn og það sem að þeir vildu meina væru nú bara rangindi varðandi talnaforsendur.
Landlæknir tjáir sig með mjög þannig að sko þessi þungi undir tótt sem við tala hann sko sannlega til staðar og nú veru sko nú eiginlega stjórnarandstaðan þegar kemur að heilbrigðismálum ekki í þinginu heldur hjá landlækni hjá yfirstjórn Landspítalans og hjá Kára Stefánssoni. Það nú eiginlega stjórnarandstaðan og það menn ekkert að skafa af því og ég hef aldrei heyrt hérna sko forstjóri Landspítalans og landlækni tala á þann hátt eins og þeir að gera í dag. Það ekkert verið að fara í grafgötum það að tala skelfilegt ástand, mannslífi hættu, unni þetta að heyrt annað eins, bara aldrei. Menn hafa oft kvartað yfir fögn. Já, ég man nú ekki eftir öðru. Ég man ekki eftir því að forstjóri Landspítalans hafi nokkuð tímann talað öðruvísi heldur en núna. Ástandið væri skelfilegt. Já, hann talaði við gerð fjárlaga hérna fyrir áramóta og talaði hann hamfarir og ég veit ekki hvað og hvað. Hann búinn að tala menn verða að gera sig grein fyrir því, menn geta deilt það hversu raunaukningin til dæmis á að vera mikil til heilbrigðismála. En hún yfir 20% á líftíma þessara fjármálaáætlunar. Hún hérna á milli 4–5% á ári og þetta ekki litlar tölur. Menn geta haft þá skoðun að það að gefa enn meira í, en þá verða menn líka að sko ef við segjum að við ætlum að forgangsraða í þágu heilbrigðiskerfisins, eins og var nú svo sem yfirlýsing allra þarna á undan, þá verða menn líka hafa kjarkinn til að segja hvar við ætlum ekki að forgangsraða. Því ef þú segist hafa allt í forgangi, þá hefur ekkert í forgangi. Og heilbrigðismálin auðvitað að njóta þess. Það var 10 Ég ætla að hafa ekki verið rétt það bil 10% raunaukning til heilbrigðismála á milli áranna 2016 og 2017. Við þetta eiga svo að bætast yfir 20% á líftíma þessara áætlunar. Margt af því reyndar í steipuna eins og menn segja. Já, steipuna á Landspítalanum. Eitthvað í steipuna. Ég held líka að við þurfum að horfa hér til ákveðina hluta eins og varðandi Landspítalan og menn töldu þetta eitthvað fordæmalausan málflutning hjá forstjóra hans. Það ekki. Það ekki fordæmi fyrir neinu öðru en svona málflutning. Ekki svona þungundtón, ekki kannast við það. Ég held að mér er ábyrgðilegt að tala það að menn sko að almenningur sko almenningur tala með skýrum hætti þín fyrir félagi hann Kárin á þarna undirskriftum þar það krafa aukin útgjöld. Já, og það aukin útgjöld. Það það sem ég að segja. Stór aukin útgjöld, hlutfall landsframleiðslu, menn voru með skýrmörk þar og það ekkert verið að fara þangað. Nei, það ekki verið að fara í 5%. Það ekki til fétið. Af hverju ekki að sinna því þegar meirihlutaþjóðarinnar að gera þessa kröfu með skýrum hætti og þegar að stjórnmálamenn lofa því fyrir kosningar að gera þetta? Já, þeir að gera það. Það það sem ég að segja. Við getum deilt það endalaust hversu langt á að fara. En það sem ég að tala að við erum að tala stöðugan 4–5% aukningu milli ára á öllum líftíma þessarar áætlunar. Ekki tala þetta eins og sé ekkert verið að gera. Sko, við erum náttúrulega fáránlega rík þjóð. Við erum rík á auðlindum en það einhvern veginn renna alltaf í vasann á sömu aðilunum. Sko, það var allt svelt hérna eftir hrunið, allt saman. Og það núna, maður sér það að svona hinir ýmsar stofnunir sko, samfélagsins sem eru ennþá í svelti að skiljanlega þær, fólki bara mikið niður fyrir því að nú allt í einu höfum við þá tilfinningu að það fljóta allt í peningum hérna en það ekki að skila sér til fólksins. Og þetta svolítið, það hættulegt að bregðast við þessu. Ég veit að þetta mjög snúið. Þetta mjög snúið fyrir stjórnvöld að fara ekki í þenslugírinn aftur, nóg samt. En fólki má ekki líða eins og sko, það sé 99% og 1% sé að móka hérna allir burtu. Lykilatriði sem þú ert að segja að við höfum á tilfinninguna að fljóta allt í peningum. Og vissulega staðan góð í efnahagsmálum. En það samt bara ákveðin mörk sem að ríkið hefur í fjármagni til þess að eyða. Og eins og Páll segir leið og hækkum Landspítalan milljarð, þá þurfum við að taka milljarð einhverstaðar annars staðar sko. Og með þetta hefum ekki gagna því. Ef þeir sem að gagnrýna þessar áherslur getur bara bent þá á þessa milljarða, hvar á að taka þá? Eigum við að segja veiðigjöld? Við erum að tala veiðigjöld. Já, nefnd sem á skila sig 1. desember. Og sko, ég klippti hérna gamni út úr mokkanum, eitthvað sem Agnes Gaman að ykkur lesi henni þá? Já, ég diggur lesandi. Agnes Bragadóttir talar við eitthvað þingmann Sjálfstæðisflokksins sem segir menn ekkert að stressa sig á því, við
komi nefndin með tillögur grundvallarbreytingar þá verða þær einfaldlega stöðvar í þinginu. Þetta nú ekki ýkja flókið. Hvað segir þú um það, Páll? Nafnlaust þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Nefnd sjávarútvegsráðherra geti litlu breytt, litlu trú á nefndina á samstöðu um breytingar. Ef nefndin nær samstöðu um breytingar, þá verður væntanlega samstaða um þær í þinginu og þær ná fram að ganga. Ef menn ná ekki samstöðu um breytingarnar, þá munu þær ekki ná fram að ganga. En það er verið að tala um veiðigjöld. Ég meina, er einhverja líkur á því að Sjálfstæðisflokkurinn gefi eitthvað færi á hækkuðum veiðigjöldum? Þú kemur sem þingmaður úr næststærsta útgerðarplássi landsins, er það ekki? Mér finnst ekkit útilokað að taka þetta kerfi veiðigjalda til endurskoðunar. Mér finnst þetta kerfi eins og það er núna, bæði hvernig það er lagt á, hvernig þetta er reiknað, það má vel hugsa sér að það sé einhver önnur betri aðferð til að heimta afgjaldið fyrir afnotin af auðlindinni heldur en þessi veiðigjöld. En kannski eru þau bara ágætt og kannski að þá bara hækka. En við erum að tala hækkað, við erum að tala um meiri veiðigjöld. Ég er að segja, það er ekkert útilokað að gera það. Það er alveg, það er... Meira fé í heilbrigðiskerfið. Fyrirgefðu? Meira fé í heilbrigðiskerfið ef við leggjum á meiri... Já, það er alveg augljóst mál að ef við leggjum á meiri gjöld, þá höfum við meiri tekjur og þá getum við notað það í eitthvað annað. Sjálfsög. En það þýðir ekkert að nálgast þetta af einhverju fullkomnu ábyrgðarleysi og segja það sé hægt að heimta þetta af ferðaþjónustunni, heimta þetta af sjávarútveginum. Það verður að vera einhver röksemdafærsla á bakvið og útskýring á því með hvaða hætti best er að heimta þetta afgjald og hvernig á að nota það. Og það getur vel verið að þessi menn geta haft svo efasemdir um það, ég og fleiri, hvort að þessi nefnd komist að einhverju því kerfi sem einhvers konar samfélagsleg sátt næstum, og nú ef sáttin næst, þá er það fínt. Þú hefur efasemdir um það? Það er búið að setja þetta er ekki fyrsta nefndin sem hefur verið sett á til þess að ná samfélagslegri sátt hvernig skuli heimta afgjald fyrir auðlindina í sjávarútvegi. Nei. Kannski textinu þetta. En það hefur, þeim sem voru á undan tókst þetta ekki? Nei, menn heldur sig vera á sínum tíma, töldum þessi vera að ná sátt um það þegar veiðigjaldi var lagt á. Sumir töldu það á hátt, aðrir á lágt, svo var það lækkað. Þetta er ekki bara spurning um upphæðina, þetta er líka spurning um aðferðina og við hvað á að miða. En sko, það verður náttúrulega þessi sprengja núna í vikunni og þetta er reyndar búið að vera tifandi tímasprengja með HB Granda. HB Grandi fer með sína bolfiskvinnslu af Akranesi. Fyrirtæki var nú einu sinni HB og HB er Akranes, það er ekki Grandi, það er ekki Reykjavík. En þá er þess að viðbrögð sjávarútvegsráðherra, hún fer að tala um veiðigjöld. Það finnst mér reyndar leið mér að staldra þess að greina Morgunblaðið, því hún var bara stór merkileg. Ég les nú ekki Morgunblaðið, Þórir Snær ritstjóri Kjarnans var að deila þessu á Facebook. Það var betra að lesa frumheimildina. Ég fór í hana eftir á og þetta er þessi tilvitnun sem Margrét var að draga hana fram í nafnlausa þingmann Sjálfstæðisflokksins um að það skipti úr Reykjavík, nú var það á Reykjavík, það skipti engum máli hvað þessi nefnd myndi gera ef þetta var að tala um hækkun veiðigjalda, þá verður það bara stoppað. Og niðurstaðan... Stendur það í greinu? Já, það eru tvö kvótum meira sér. Tvö kvóti í þingmenn. Þannig að þetta er megin niðurstaðan. Úti í vondum hópi. Þarna eru þingmenn Sjálfstæðisflokksins að kvart yfir því að þeir eigi bara eitt fulltrúa í nefndinni, þar með bara marklaus, þessi þverrpólitíska nefnd. Þannig að það sem er dregið fram þarna er einfaldlega þetta, þessi nefndarskipan sjávarútvegsráðherra er bara sýndarmennska. Og verður ekkert úr þessu. Þannig að þó að nefndin komast að einhverju sammeili niðurstöðu og þá mun það ekkert endur speglast í þinginu. Það er það sem er dregið fram hérna í málganginni útgerðarinnar í gær, í þessari grein stjórnarblaðamannsins Agnesar Bragadóttur. Er þetta ekki eitthvað sem þarf að óttast, Karl? Nei. Nei, Sjálfstæðismenn segja bara... Ánægði með þetta? Nei. Og Páll hefur efasemdir? Ég meina, þú veist, það er alls konar mál í gangi í þinginu það sem við höfum fengið einstaka þingmenn Sjálfstæðisflokksins hérna í harða andstöðu. Tökum bara jafnlaunafrumvarpið. En nú er Björt Framtíð líka komin á bremsuna þar. Nei. Ekki formaður nefndarinnar búin að segja að mig bara... Hún var dregin á einhver rugl viðtali í Fréttablaðinu sem að Gerum við lítið úr henni, flott kona. Ég er ekkert að gera lítið úr henni. Ég er bara að segja að þarna er Fréttablaðið bara að teikna upp einhverja atburðarás sem er bara ekki í gangi. Og þetta frumvarp fer bara í gegni á þessu þingi. Sjáum til. En þú hefur ekki trú á því sem sagt að Sjálfstæðismenn muni stoppa þetta hjá ykkur? Nei, ég hef enga trú á því. Ég hef bara fulla trú á því að Þorgerður og Páll, Þorsteinn Pálsson muni leiða þetta mál til lykta og koma fram með tillögu sem að
gerir sjávarútveginum kleift að vera samfélagslega ábyrgari heldur en í dag. Og við sjáum þetta upp á Granda, þetta ekki mjög ábyrg aðgerð því á Granda að reka þarna á annað 100 fiskverkakúnur. Og sjávarútvegurinn ekki að axla það ábyrgð sem hann á að axla með því. Og ég veit að í þeim bransa bara gott fólk sem vill leggja sitt til samfélagsins og þetta kerfi sem við erum að vinna eftir núna handónýtt. Ég held að geta allir verið sammála það er verið að leggja veiðigjöld á eftir á og þau leggjast illa ofan á fyrirtækin og í einhvern takti við rekstri þeirra og það hægt að gera miklu betur. Og ég bara trúi því að komi eitthvað gott út úr þessari nefnd og hvort það fljúgi í gegnum þingið eða hvort að það krefist einhverjar lagni að koma þær í gegn, það kemur í ljós. Hvað með þessa uppákomu í HB Granda? Þetta náttúrulega sagan endalausa. Þetta er bara saga sem gerast aftur og aftur og aftur og gerast út allt land að fyrirtækin færa kvótann. Eftir standa byggðir, Akranir er náttúrulega kannski betur sett en marga byggðir til dæmis eins og Vestfjörðin sem hafa lent í þessu. Því að þar geta menn sótt vinnu annað. En þetta er náttúrulega bara eitthvað sem á ekki að líðast og ég held að séu allir í raun geti viðurkennt að það löngu búið að finna á þessu lausnir. Við bara krefjast þess að fá fullt gjald fyrir auðlindina og setja kvótann á markan og svæðisbinda það einhvern veginn. Þannig að það sé hægt að gera það þannig. Ég heldur reyndar að það sé ekki góð hugmynd, en það eru tvö mjög stór sjónarmið sem að togast þarna á. Það annars vegar það sjónarmið að reka sjávarútveginn með sem hagkvæmstum hætti. Og það sjónarmið hefur verið að sjálfsögðu þjóna þjóðinni mjög vel í gegnum tímann. Bara þessum 30 árum sem við höfum verið með kvótakerfi þá höfum við farið úr því að vera með sjávarútveg sem er raunverulega ölmusumaður á þjóðinni og þiggur ríkisstyrki í formi gengisfellinga sem við munum öll sem sitjum hérna yfir í það að vera bara gífurlega vel rekinn sjávarútvegur. Og það hefði náttúrulega ekki gerst ef menn hefði verið bundnir af þeim tálmunum sem margir að leggja til. Já, en á móti kemur að tapi það lendir á fólkinu sem getur ekki sett húsið sín og missi vinnuna sína. Hitt sjónarmið. Minna á það að Sandgerði var á vonarvöl fyrir bara fórum árum og í dag ekki hægt að kaupa hús í Sandgerði. Já, en það, þú veist, á Þingeyri eða eitthvað staðar, ég meina, fólk ekki bættar þar. Það er í Páli aðeins. Það er tapískerfi líka. Menn er að panna þess að byggðafestu, og það er bara í sér stjórnarskráni, það er byggðafestu ákvæði. Nei, ekki stjórnarskráni, þetta er ekki komið stjórnarskrá, lögum fiskveiðar. Við þurfum endilega að komast inn í stjórnarskrá. Nú verða menn að, nefnilega menn megi ekki rugla saman hugtökum og efnisþáttum. Þessi staða upp á Granda hefur auðvitað ekkert með veiðigjaldið að gera. Þetta hefur með þann partinn af fiskveiðistjórnarkerfinu að gera sem snýr að byggðafestu. Andi lagana og ákvæðið í fiskveiðistjórnarlögunum sem lítur og laut að forkaupsrétti sveitarfélaga, Hæstiréttur hafnaði því. Það var frægt dæmi í Vestmannaeyjum fyrir 2 árum, þá var látið reyna á byggðafestu ákvæðið í fiskveiðistjórnarlögunum og það hélt ekki. Þess vegna hef ég sagt af þessu tilefni varðandi það sem hefur gerst upp á Skaga, að stjórnvöld þurfa að svara þeirri spurningu, ætla þau að hafa þetta byggðafestu ákvæði með þeim hætti í lögunum, að þetta haldi fyrir dómstólum, sem það gerir ekki. Forkaupsrétturinn heldur ekki. Ætlum við að búa þannig hnútana að forkaupsrétturinn verði til staðar eða ætlum við að láta skeika að sköpuðu? Ætlum við með öðrum orðum að setja akkeri á veiðiheimildirnar, á aflaheimildirnar, þannig að þær renni ekki viðstöðulaust úr einu byggðarlagi í annað, eða ætlum við bara að sleppa því? Þetta akkeri sem við héldum að við höfðum er ekki fyrir hendi. Þannig að við þurfum að svara því, ætlum við að koma því fyrir eða ekki. Þú myndir vilja styrkja þetta ákvæði? Ég myndi vilja styrkja þetta ákvæði. Það er andi lagana, það var vilji löggjafans og við þurfum þá að fara í gegnum það aftur. Er það ennþá vilji löggjafans að láta þessa byggðafestu vera í gildi, vera virka og þá þurfum við að breyta lögunum til þess að svo megi verða. Já, það er guðaðu gott að vita en ég minna þegar þessi landauðina og byggðar auðnastefna sem að einhvern veginn með vera fyrst varið við núna þegar það komin í faxaflóan sko. En bara bottolan í þessu máli það verður að fást einhver sátt í samfélaginu þessi mál og þarna er þjóðarviljinn algjörlega skýr varðandi gjaldtöku fyrir auðlindina. Það er alveg skýrt. Þetta eru eilíða mál sem við þurfum að delja. Við höfum þjóðaratkvæðagreiðslu um það.
og sjávarútvegsmálin varði greiðslu fyrir kvótann. Leysum þetta einhvern tíma. Þetta er svona leiðilegt. Alltaf í þessu sama. Þjóðin veit alveg hvað hún vill. Maður tala alveg skýrt um það. Ef við fara aðeins út í samgöngumálum, ég langar að nefna þau, sko, það er eiginlega þrennt, eða sko, já, þrennt sem mér langar svona að koma að, og það er annars vegar, það eru Vaðlaheiðargöngin, sem eru, það er nú búið að bora í gegn þar og þetta verða fíngöng og þetta verður mikið samgöngubót, en ríkið þarf að fara að taka á sig ansi miklar skuldbindingar út af þessu og þetta er ekki staðins í þessari framkvæmd og svo ætla ég kannski að læða þannig veggjöldunum og svo samgöngum til Vestmannaeyja, þannig að Palli þetta. Ég skrifaði fréttaskýringu daginn sem að allir miklu pirringi fyrir norðan í norðaustu kjördæmi, lýsti því kjördæmabóti sem að þarna hefði átt sér stað og fölsun á upplýsingum. Þetta er náttúrulega makalaus framkvæmd, kannski ekki einsdæmi, ég meina íslensku framkvæmdasögu, en það lá alltaf fyrir. Í fyrsta lagi, þetta er ekki einkaframkvæmd. Ríkissamráðssjóður sagði það 2012, alveg með skýrum hætti. Þetta gat aldrei gengið upp með talnalega forsendur. Menn voru bara í Excel-skjali að búa til eitthvað en þetta gat mögulega gengið upp en það voru bara bulltölur. Nú er þetta allt saman staðfest. Það fór ekkert voðalega mikið fyrir því núna á föstudaginn. Þá var ný skýrsla Ríkissamráðssjóðs kynnt varðandi aukna fjárveitingar um 4,7 milljarða og það segir bara skýrum hætti þetta mun aldrei ganga upp. Þetta er komið í fangið á ríkinu. Eina sem hægt er að gera núna er að til þess að minnka skaðann er að ríkið bara taki þetta, láni alla framkvæmdina til næstu 30 ára, munum vantilega ekki duga til því að vantilega myndi aldrei skila sig á 30 árum. Þannig að bara viðurkenna þetta, henda út þessu einkafyrirtæki og þessu hlutum sem koma inn sem einhverju leppar og til þess að leppa hugmyndunum einkaframkvæmd á sínum tíma, KEA og Samherji og fleiri og bara horfast augu við staðreyndir. Þetta var pínt í gegn á sínum tíma á pólitísku forsendum og kjördæmabóts og það hlálega náttúrulega þetta að þarna voru sjálfstætt með flestir á móti þessu nema Kristján Þór og Tryggvi Herbertsson, það voru norðaustu kjördæmi. Þetta var mjög kjördæmabundið. Þetta var bara kjördæmi. Ekkert annað. Og þeir voru allir í þessu Steingrímur Jósefsson og Kristján Möller og nokkuð. Þeir tveir sem eiga þessa framkvæmd og það var mjög fyndið að sjá þá vera hérna í gölvunum sínum með valið að ganga hattana að sprengja hérna gegn síðasta haftið, Steingrímur Jósefsson og Kristján Möller. Þeir eiga þetta nú mestalega skuldlaust með aðstoð hinna þingmanna kjördæmisins. Þeir eru hvor sínum megin við göngin. Já, og nú er það hlutskipti sjálfstæðismanna og stjórnarflokkana að skera úr snörunni, henda 5 milljörðum í viðbót sem er ekkert í stað dugir til, þegar komið 44% fram ráðallun sem er vanáætlað og þannig að taka þátt í glæpnum sem þessi börn eru. Þetta er bara svona. Þetta er bara, ég held að þetta sé bara mjög fín greining. Þetta er það sem hefur blasað við manni frá því að þetta mál kom á yfirborðið. Þetta er náttúrulega einhver göng sem voru lengst neðst á listanum yfir það sem þarf í landinu. Vegur Akureyri þetta því að göngin komið þetta verður á frábær samgöngubót stýttir vegalengdina við aksturinn um 9 mínútur 17 kilometrar. Sko, ég held að sé ekkert orðum aukið, ég hef verið þeirra skoðuna lengi, alveg frá því þetta var gert, að Vaðlaheiðargöngin eru sennilega vitlausasta framkvæmd í samgöngumálum sem hefur, nei, hún er það ekki, því að það er nefnilega eðlismunur á þessu tvennu, sko. Og svo vil nú benda á það því þú nefnir þetta í samhenginu, þá er bara viðbótin við Vaðlaheiðargöngin núna, þessi tæpi 5 milljarðar, eru miklu hærri upphæð heldur en sko höfnin kostaði Landeyjahöfn. Og annars vegar er þetta að tala þægindaraukan af því að þurfi ekki að ryðja Víkurskarð í þessi 4-6 skiptu ári sem þurfti að gera það og hins vegar að því að stytta leiðina milli Akureyrar og Húsavíkur um 9 mínútur, eins og Kristinn segir. Þessi framkvæmd, hún fer sennilega langleiðina í því að fara í 20 milljarða. Það breytir hins vegar ekki í því að það eina rétta úr því sem komið það er búið að eyða í hana 15 til 18 milljörðum nú þegar og auðvitað verður að ljúka henni og hún verður ágæti samgöngubót þegar hún er komin og þá verður hún farin að slaga upp í 20 milljarða. En ég held líka að þessi eina leiðin að vera ekkert að blekja, ég er sammála Kristni, aldrei svo vant, að það sé að það sé borgið sé til lítils að vera að reyna að blekja sig með það að ríkið mun enda með Vaðlaheiðargöngin í fanginu. Hún er komið í fanginu. Og er með þau í fanginu, þannig að það er ekkert
Það ekkert undan því vikist, en auðvitað verðum við að ljúka þessu. Ljúka þessu og læra á þessu og bara, þú veist, förum ekki í svona vitlaus aftur. Menn eru ennþá að halda því á lofti þessi einkaframkvæmd. Já, og þetta sé rosa, og hérna Steingrímur var að tala þetta myndi borga sig og allt það. Steingrímur Sigfússon talaði bara þú veist, náttúrulega talaði börnin sem í lífshættu út af þessu ófærd tvisvar á ári. Talandi einkaframkvæmdir, þá eru menn núna að tala og samgönguráðherra mikilli alvöru að fara að byggja vegi hérna aðeins kringum höfuðborgarsvæðið með veggjöldum. Og veggjöld eru þá líklega, Hvalfjarðargöngin voru byggð með veggjöldum, það var einkaframkvæmd, það er einkaframkvæmd í raun og veru. Eru þið sammála þessari aðferð? Fullkomlega sammála. Þú sammála því? Algjörlega. Bara þeir sem að keyra að borga, það er bara... Já. Og þú er sammála þessu líka? Já, ég er sammála því vegna þess að ef það er eitthvað staður og við höfum bara dæmin fyrir okkur í allri Evrópu. Því Vestmannaeyjum þurfum að borga til að fara í ferjuna. Við þurfum að borga, sko, hver fjölskylda í Vestmannaeyjum þarf að borga 400.000 á ári áður en hún kemst inn á vegakerfi. Það er nú vegagjaldið sem sko Eyjamenn er að borga. Áður en þeir komast inn á vegina. En sko, ef það er eitthvað staðar þar sem þetta hefur tekist vel, svona sambland af einkaframkvæmd og ríki, að þá er það einmitt í samgöngumálum. Við höfum sjálf dæmin Hvalfjarðargöngin. Út alla Evrópu er þetta fyrirkomulag að gera þetta svona. Og ég held, og ég tek alveg undir það með samgönguráðherra, að ef við ætlum að gera þessar nauðsynlegu samgöngubætur sem við þurfum að gera, ekki síst vegna þess að það er að koma hérna yfir 2 milljónir ferðamanna núna hverju ári, við munum ekki gera þetta beint af fjárlögum. Því að það verður þá meðal annars tekið frá heilbrigðiskerfinu sem við vorum að tala hérna áðan. Og þetta eru gríðarlegir fjármunir sem fara í þetta. Og eina leiðin til að við gerum þetta með þeim hætti sem við erum að tala að sé eiginlega ekki bara æskilegur heldur nauðsynlegur, þá verðum við að gera þetta. En byrju sko, þeir keyra sem borgar sig, ég er alveg sammála því, þannig á að vera. En það er bara þannig að þeir sem hafa verið að borga í gegnum bensíngjald og gegnum markaðstekjustofna sem aldrei hafa skilað sér í vegakerfið, nema takmörkuðu leyti, það er bara svik. Þannig að þeir keyra sem borga, á að vera stefnan, já, en hvað er þetta? 70 milljarða af mörkuðum tekjustofnum sem átt að fara í þessu uppbyggingu. Það er bara ekki rétt sko að bensíngjaldið dugir ekki einu sinni til að viðhalda vegakerfi landsmanna. Við erum með svo gríðarlegt vegakerfi. Finnst þér þetta góð hugmynd? Mér finnst þetta ekki góð hugmynd og þetta var nú verið fóðrað svolítið þannig að þetta sé nú bara skattur í höfuðborgarbúa og þeir hafa það hvað sem er svo gott en fólk á landsbyggðinni líka að sækja. Ég hef aldrei heyrt þessa rök um það. Mér finnst þetta ekki góð hugmynd. Við erum með gjaldtöku í gegnum bara einmitt bifreiðaskatta og bensíngjaldi og allt það og þá bara standa undir þessu. Mér finnst ekki að skipta máli hvaða vegi við erum að keyra, hvað við borgum. Bara frekar hvað við keyrum mikið. Það má ekki gleyma því að það er að verða orkuskipti í samgöngum sko, sem að gera það verkum að þeir sem eru að keyra rafmagnsbíla keyra þá bara ókeypis á vegunum. Já, það verður örugglega eitthvað gjaldfundið. Við ætlum að, ég held ég sé komin yfir þetta, ég ætlaði að nefna hérna örstuð, Ólafur Ólafsson er að koma fyrir þingnefnd í vikunni, er það ekki? Jú, er það ekki bara í vikunni sem er að byrja á morgun? Já, opinn fundur fyrir öllu. Allra augum. Eða er þetta ekki bara fjölmennfundur? Já, ekki bara brotið blað í sögunni að sakamenn fá að koma fyrir þingnefnd til þess að réttlega stöðu sína. Vonandi fá aðrir að gera það. Hann hefur náttúrulega ekki stöðu sakamanns í þessu máli. Ekki þessu máli. Nei, það er ekki. En vonandi mun nefndir bara grillan og fá þá bara skýrsvör sem að vantar ennþá. Já. Já, ég held að þetta verði athyglisvert. Ég man ekki betur en hann hafi hafnað því á sínum tíma að koma fyrir rannsóknarnefndina og núna segist hann hafa nýjar upplýsingar í málinu sem ekki lágu þá fyrir það að rannsóknarnefndin var að vinna. Það verður athyglisvert að horfa á það því að þetta er líka svona, þetta er ákveðið svona brotið blað eins og Kristinn segir að þetta er svona, við höfum séð þetta frá útlöndum þar sem hérna menn koma fyrir rannsóknarnefndir eða fyrir þingnefndir öllu heldur til þess að svara fyrir sín mál. Og já, allir þetta verður ekki bara áhugavert að horfa. Meira áhorfin á Eurovision hjálpir. Er þetta ekki bara fundur sem er opinn fyrir fréttamönnum? Þetta er ekki í beinni útsendingu það? Er það ekki? Á ekki að senda hann út? Ég þori ekki að fara með það. Það getur alveg verið. Nei, það eru tvenns konar opnir fundir. Annars vegar bara fyrir fréttamenn og svo í beinni útsendingu. Já, ég er reyndar ekki alveg viss hvað. Það verður svona, ég kann ekki segja frá því. Og svo í lokin, þá ætla ég að nefna, nú er þetta orðið mjög hröð yfirferðin. Það er þetta stærsta fréttamál vikunnar er Bandaríkin, þar sem allt leikur og reiðiskjálfi. Trump er búinn að reka forstjóra FBI og allt mótsagnakent í skýringunum á því. Þetta er náttúrulega allt því furðulegasta mál, það sem er að gera þarna vestur. Ég hef mestar ágjörð því, það er að koma ný serí af House of Cards núna í lok mánaðarins. Ég er bara hræddur að það verði bara svo
stöf með það sem raunverulega gerist. Það var eiginlega orðið svoleiðis í kosningabortunni, sko. Það var eiginlega búið að eyðileggja svona sjónvarpsþætti fyrir manni. Já. Þetta er búið ótrúlega fassi. Það er útilokað að skálda upp svona bulli, sko. Já. Wikileaks sem að þú hefur tengst er búið að bjóða $100,000 í laun fyrir að koma með upptökurnar á samtölum Trumps og Conways. Hann hefur gert í stríðinu, en ég menna það er náttúrulega makalust þegar í tísti að forsetinn er að hóta brottrekna eða terminated, hvað er þetta, tortímta forstjóra alríkislögreglunnar að hann skulle hafa sig hægan og ekki lekaninu því að það gæti verið til einhverju upptaka. Og endilega koma þessu upptöku. Þetta er alveg makalus fassi og að fylgjast með blaðafulltrúa Hvíta hússins Spicer og vinkonunni Kellyanne Conway er betra en stuff en Saturday Night Live. Þetta er náttúrulega svakalegt og það er að eiga við þegar einhvern veginn fólk, þetta er hópur fólki, þar sem sannleikur bara skiptir einhver máli og það er svo erfitt að eiga við þetta og einhvern veginn búa samfélagsmiðlarnir til einhverja bergmálsklefa sem er svo erfitt að brjótast út úr. Og eiginlega ég er alveg bara ráðalaus í þessu. Þú veist, hvað getum við gert? Þetta gengur ekki. Páll? Nei, ég hef svo sem ekki miklu við þetta bæta. Þetta er auðvitað með hreinum ólíkindum og maður hefði aldrei trúað því að vera að horfa á amerísk stjórnmál eða bandarísk stjórnmál og stjórnsýslu með þessum hætti að þetta skuli geta gerst svona. Það sem þetta virðist vera svona, ég meina allur þessi losaragangur, staðhæfingar fram og tilbaka, ósannindi, allir embættismenn forsetans gengu fram fyrir skjöldu og sögðu að FBI maðurinn hefði verið rekinn af einhverju tiltekinni ástæðu. Sem forseti kemur síðan að segja að sé alrangt hjá hans eigin mönnum. Að þetta hafi alls ekki verið því. Hann er fyrir löngu búin að ákveða rekan og af allt öðrum ástæðum heldur en þeir tiltóku. Þetta er að horfa upp á þetta þarna í Hvíta húsinu og í kringum það er auðvitað fyrir utan og ofan það sem maður hélt á nokkuð tíma gæti orðið. Þetta er fassi. Mikill fassi. Og kannski harmskoplegur á sinn hátt. En þú hefur ekki minnst hérna á Eurovision. Tímur er búinn. Ég bara skjóti að, ég las Guardian í morgun og þeir Bretar hafa náttúrulega óðbúðslega gaman því að hæðast að þessari lægsta samnefnara í menningu Evrópuþjóðanna og fyrirsögnin í Guardian, eða fyrsta setningin var óvænt niðurstaða Eurovision, sæmlegt lag sigraði. Þetta var hugnamstund þegar þau voru saman á sviðinu þetta systkini. Og þau voru í venjulegum fötum. Þau voru bara venjulegum fólk í venjulegum fötum. Það var ánægilegt. Takk ykkur fyrir að vera hérna með mér, Óttar Proppé heilbrigðisráðherra hérna rétt á eftir.